Dasiba mabiligu. M puhiri mabiligu zaaha naŋgban yindi. Naawuni o pahi n-ti suɣilo. Dunia galisiya pam m bi mi a ni be luɣ shɛli polo. Naawuni mali ma bukaata. A ni zaŋ a nuu zaŋ shihi binshɛɣukam naan chɛ ka di niŋ aliheri bini. Ti Dagbaŋ zaaha Naawuni tim ti naŋgban yindi. Dagbaŋ zaaha ti paɣisira ni nachimba Naawuni tim ti suhudoo. Naawuni chɛ ka ti bukaatanim mali. Eeh Dagbaŋ kpammi yɛli ni kadama ni bigɔrigu kpɛm o ba. Ti ban ku kpuɣi napɔŋ n-yi Dagbaŋ n-chaŋ Ankara ma ti nimbili nyɛya. Naawuni mi ni tooi niŋ ninvuɣ shɛba iko ka yi yi Dagbaŋ bee yi yi yiŋa hali nti paai Silimiintinsi m-be Saudia polo, yi gba nya biɛhigu shɛli din beni. Daadamanim ni tu ni bɛ gbibi taba shɛm. Toonnima bɛ ni tu ni bɛ gbibi nyaaŋanim shɛm. M mabiligu chɛli ka ti yu taba Naawuni zuɣu. Suhi di ka kɔbili. Suhi di ka kɔbili. Sujee di ŋun nyaaŋa, bɔ n-lee pahiri ti? N ku wum li bee ti be n-deei li? Di nyaaŋa bɔ yee pahiri ti? Suli din ka shɛli oo! Zamba, zamba, di ŋmanila dulim. A ku dun li kantiŋa di ti yɛn naai la a tooni. M mabia, din nyɛ ŋuni ka di paag o, ka a yul o ni yɛn bi bor o bee nyin bee n-deei li ŋɔ maa, ka diri nyɛ nyini. M mabia, ti zomiya Naawuni. Din nyɛ nyini bee ŋuni ka di paagi, ka a ni aai din nyɛ ŋun la zuɣu, nyin bee n-deei li. Ka di di ku niŋ ka a mali a paɣa ka dɔɣi a bihi. Ka bihi maa ka bɛ ku gbubi liiga palli zaɣ yiŋga zuɣu bee bin palli zaɣ yiŋga zuɣu m-mali taba, ka nyɛ m ba ŋɔ bee m ma ŋɔ ka a kana nti deei li n-zaŋ ti ninvuɣ yino. O bikpee maa di ku niŋ o nyaɣisim, amaa nyini naɣila a niŋla suɣilo. Bɛ ni deei li so nuu ni ŋɔ niŋmi suɣilo. Bɛ ni zaŋ li zaŋ ti so ŋɔ maa, a mi bi ka a lo o, a gba zaŋmi suɣilo. M bihi n-saɣi li, hmm, ni niŋ a li labisi. Bɔɣiri yɛn pahi a. Ti zaŋmi suɣilo ni taba. Suɣilo di ŋɔ nyaaŋa, suɣilo mali nyɔri, Dagbaŋ kpammiya ni suɣilo di mali nyɔri pam, Sulun ka shɛli. Ti ni go n-chaŋ Kambɔn tinsi Ankara polo bini din gbahigi silimiintiŋa, ka a lihiri li ka bɛ pa Musulinima, bɛ bi puhiri jiŋli, suɣilo ka bɛ mali. Suɣilo, suɣilo ka bɛ zaŋdi taba. A ni ku lihiri silimiintiŋa ka nyɔŋ polo ka di ku be shɛm maa, suɣilo ka bɛ mali. Ku lihi n Dagbaŋ zaa ha, ti takahi independence, ti mani ti taba ti deei independence, din dahin yindi Ghana tiŋgbani ni zaa ha. Amaa lihim bɛ zaa ha ka ka ti yuli ti ni ba ŋɔ ŋuna. Suɣilo, di di niŋ ka m ma bia ka a baŋ ni kadama paati paati bee m bela n nama zaɣa yaɣa ka zaa ka a be zaa ka adiini n-nyɛ li. Ka adiini n-nyɛ li. Pɔi ka n yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli din bela, m mabia, yɛtɔɣa ŋɔ di yɛra yɛlimaŋkpɛma dundɔŋ ni. A yi na bi mi gurupu shɛli din beni ka bɛ booni yɛlimaŋkpɛma dundɔŋ ni, tɔ nyin bom di link maa shee ka gba jooni. M pa shɛli nyin ni tooi kana ti yɛli ti yɛlimaŋkpeen shɛŋa ka Dagbaŋ zaa wum li. A'a chɛla, nyin ni tooi kana ti yɛli ti yɛlimaŋkpeen shɛli ka paɣisara ni nachimba ka ti gbaai li. Yɛlimaŋ kpɛma yɛlibu di ŋmanila shinshɛbindi. Nir ni yi zaŋ bini na guuna nti yiɣi jɛmdi puuni ka salo ʒi m-baɣi li, di yɛn tabili la sokam. Mabia, zo n-suɣil o, di deeri yɛtɔɣa tir a maŋa. Pɔi ka a ti yɛn deei yɛtɔɣa ti a maŋa, m mabia, tɛhimi fa oo, tɛhima. A ni yɛli ni a ku saɣi maa, m ba so mi niŋ a aliheri. Aliheri, bɛ ni ku dɔɣi a bee a ni yɛhi so mi niŋ aliheri. Di zuɣu din be yi ti paag a, m ma bia, Din bɛ yi ti paag a, to nyin timmi zaɣ viɛlitali so mi ni na mi niŋ a m-pii di puuni shɛli n-zaŋ yo o samli. O niŋla din be, bee o niŋla binshɛli ka di bi nyaag a, di bi niŋ a nyaɣisim, to miri ka a zaŋ din be n-yo o. Tɛhimi fa oo, tɛhimi fa ni so mi niŋ a aliheri bini, to nyin timmi aliheri shɛli so ni na mi niŋ a la ni m-pii zaŋ yo o samli, ka bi chɛ ka di tirisi tooni. Ti Dagbaŋ, ti ŋmampirigu, ti Nanɔŋ, ti nyɛla zaɣ yinsi. Amaa ti mi yɛri tab yɛlimaŋli ka ku pili taba zamba ni chuuta. Lihinya tinzunnima, bɛ gariya ka chɛ ti, ka ti ni ku ʒe luɣ yiŋga. N ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ m mabia, Ɛɛh, tiŋ n-daa beni ka tiŋ ŋɔ ni ɛɛh ka bɛ zaŋ chicha bee karachi karimba ka o yi tin shɛli n-kana ni o ti wuhi ba. Tɔ! Ka shikuru ŋɔ ka di mali shikuu gaadin bee karinzɔŋ maa ka di mali bɛ ni chani ti kɔri afa puuni luɣ shɛli polo. Bihi mi yi ti galisi ti paɣisara ni nachimba, di be ti zaɣ yino kaman hali ti ni daa beni chani shikuriti ni karinzɔŋ. Ɛɛn, yi ni tooi chaŋ afa puuni ka di nyɛ o ni wuhiya binshɛli shɛli, yi ku yɛn niŋ li la viɛviɛbili mi. Ka bihi ŋɔ, ka karimba shɛba ka bɛ beni ka bɛ kpahi n-ti ti ban ku beni viɛbiri ŋɔ maa, a yi nyami ka bɛ yi chaŋ ka bɛ piripiri li zaŋ ti sokam. Tɔ! Karimba ŋɔ ti zaŋla bihi ŋɔ chaŋ gaadin ŋɔ ni bɛ ti tum tuma, ka piri sokam zaŋ ti ba. Ka niriba ayi shɛba ku beni, Bɛ ŋɔ bi yɛrisi n-kuli nyɛ ba bɛ niriba ata. Bɛ ni ko n-naai ka kuli, ka chicha maa ka di ni zaŋ ba ŋɔ ka a ti yuli li, ka niriba ata la bɛn polo ni puuni ka bɛ kuli viɛb viɛb li mi ka ŋmaligi. Yɛlimaŋli karimba ŋɔ ka o kana m-baŋ niriba ata ŋɔ. Tɔ! Yɛlimaŋli Dagbaŋ kurili so daa saɣisirila so bia, o ti niŋ ka di bi tum. Bia ni daa yi ku niŋ binshɛ shɛli ka di bi tam kalinli zuɣu, so ninkurigu, yili shɛli ninkurigu yɛn bol o na nti saɣi so. Di ni niŋ ka biɛhigu maa, di ni chɛ ka biɛhigu niŋ wurim mansain. Ka karimba ŋɔ ka o shini ba ka atandali paagi bɛn kana shikuru ni, ka o laɣisi bɛ zaa ha na ka o ti boli niriba ata la na. Dom kɔbu maa bɛ ni koli shɛm maa, bɛ ni viɛbi viɛbi li shɛm maa, di bi yɛn paai daba ayi ka di lan yiɣisi, di ku kabikabimi doya, ka o ti bo tibidarigibo n-ti ba. O ni bo tibidarigibo n-ti lala biɛhi ata ŋɔ, salo ŋɔ ni, yɛlimaŋ biɛhi ata ŋɔ di bi niŋ ma nyaɣisim. Ka karimba ŋɔ kul o yiŋa. Ka bihi ŋɔ biɛri ni ku wum ba zuɣu, karimba ŋɔ dihi ba vi zuɣu, ka bɛ yiɣisi ba bi niŋ suɣilo ban bihi ŋɔ o. M bidibbihi taba, n nachimbihi taba, ti ban yɛri ni kadama a yi ti ku saɣi li ti ni bo marafanim la, ti ku deei li la, bɛ bi niŋ suɣilo. Lam biɛri m-be di puuni, ka bɛ bo binyɛhiri n-limsi bɛ maŋ viɛnyɛliŋga ka kpe mɔɣu ni nti bo soli m-bo lam ŋɔ kuna. A gba mi Dagbaŋ saha shɛli takɔriti ŋɔ din daa be shɛm. Ka bɛ kana bɛ niriba ata ŋɔ, ka yino ti zaŋ o lam ŋɔ m-pɔbisi niŋ takoro ŋɔ ni, ka ŋɔ gba pɔbisi niŋ, ka bɛ niriba ata ŋɔ zaa ka bɛ pɔbisi zaŋ niŋ. A gba mi ni saha shɛli woligu tam nir ni ku yɛn doli o, o ku yɛn fuɣila o maŋ ka dɔni ni o deei pɔhim maŋa. Ka dimbɔŋɔ ti yɛn dɔnimi ka fuɣ o nɛma zaaha. Wa o daa baŋ a ni lam chɛ o. Ka o kur o maŋ laa hali ka yɛtɔɣa maa n-kuhi kuhi laa hali ka di ti yina polo ka salo guui kpɛna duu nti kabi dundoli ka kpɛna. Bɔ n-lee bala bɔ n-lee bala? Bɛ maŋmaŋ bɛn daa kpɛna duu maa puuni gba di daa bi chɛ ba. Di daa bi chɛ ba. Ka ninkurili n-dahi li barika ka bɛ baŋ ni kadama lam m-bala maa, lam tuma m-bala maa. Ka bɛ tɛha ka ŋun yɛn niŋ lala? Karimba ŋɔ ka o kpahim baŋ m biɛhi ata shɛli ni bu ŋɔ bɛ tuma ni m-bala maa. Biɛhi ata shɛli ni bu ŋɔ maa bɛ tuma ni m-bala maa. Bɛ ni boli biɛhi ata ŋɔ na ni bɛ ti bɔhi ba bɛ ti niŋ vihigu zaŋ kpa bɛ noli ni yɛltɔɣa ka bɛ shiri baŋ ni kadama bihi ŋɔ maa. Niŋdi shɛli din niŋ ŋɔ maa, bɛ tuma ni n-shiri bala. Ka karimba ŋɔ ŋun mi ni nyɛ tiŋ maa ni zaaha karimba n-wuhiri paɣisira ni chinyimba sɔhibiɛɣu ni din yɛn chɛ ka bɛ gbaai bɛ daadiini ka lan gbaagi karim shikuru ŋɔ gba. Ka karimba ŋɔ ʒiya o lihi o ni niŋgbuna din paagi paari shɛli ŋɔ maa ka o kpuɣi o nɛma. O yɛn ku tooi be tiŋ ŋɔ ni n-diri nyɛ n-di yɛn kamina ti lɛbi baŋsim bee n-ti tabi sɔŋ ka biɛhigu chaŋ tooni ka di ti nyɛ ni kadama chuuta ka yi niŋdi ma shɛm ŋɔ yaa din ŋɔ a ni zo. Ka o daa kahi o nɛma n-yi tiŋ maa puuni. Nyama bihi la baŋsim la di ŋmaaya nimaani. Education di nyɛla key, karim bɔhimbu di nyɛla baŋ din nahi shɛli dunia. Din niŋ ŋɔ maa zaa ŋmahim ŋɔ maa ka o lee oo n ni kamina ni n ti tabi sɔŋ ka din ti paari ma m-bɔŋɔ. M ma bia, ti ni niŋdi taba zamba, zamba, ti ni niŋdi taba zamba maa, zamba zuɣu n tuzɔbihi ŋɔ bee n karimbitab ŋɔ biri niŋ suɣilo, a niŋla din bi tu ka bɛ darigi a tibili. A di yiri yɛla ni, ma dina a biɛhigu maa, ka di bi saɣi zaŋ ti a laa hali ka yi ti chaŋ ti kpuɣi la yɛmbimbiɛɣu n-chaŋ ti bi kul lihimi lam bɔbu ni tobu shɛm ŋɔ, ka yi chaŋ ti boli. Dini n-nyɛ ti Dagbaŋ. A mini a ba bia bee a nakpee bee asambili maan kpee bee karachi kpee ka yi bɔri binshɛ shɛli ka yino ti nya li, zaŋ suɣilo. Nyin zaŋ suɣilo. So n-yi niŋ a yɛli biɛrilim ka a zaŋ suɣilo nyin di labisi zaɣ biɛɣu. A nya o chicha maa ni saɣisi bee karimba maa ni saɣisi ka bɛ zaŋ yɛli biɛɣu tari n-chaŋ ti kpuɣi bini na nti zaŋ zaŋ niŋ o maa. Ka o ti ŋmaligi ka chɛ ba. Di zuɣu taali din paag a, biɛrim din paag a mabia, zaŋ suɣilo. M bɔri ni m bɔhim paɣisari taba ni nachintaba. Ti ku deei li, ti ku deei li, ti paɣisari ni nachimba ti ni gariti tooni oo. Bɔɣa ni n-nya ka yɛn kpi ni nyɛvili ŋmaa. M mabia, n yɛn yɛl a mi. Kpɛm duu nti yo a maŋa n-zaŋ niŋ, ka bɔhi a maŋa, ka lihi a marafa shɛli a ni zaŋ zaŋ ti li ŋɔ maa, ka bɔhi a maŋa ni yɛli niŋ ku deei li ŋɔ maa, ka n yi kpi, ka n yi kpi, n ku deei li zuɣu bee ti ku saɣi li zuɣu, lihim Libya, lihim Liberia, ka n ku saɣi li zuɣu saha shɛli kam ti ni ku yɛn ʒimi ka tinzunnim ŋɔ ka bɛ mali ti ni yɛtɔɣa sabira. Saha kana ni ti yina nti laɣim gbaagi n-niŋ naŋgban yindi Dagbamba ban be nyɔŋ polo, Dagbamba ban be luɣili kam zaaha, dunia luɣili kam ka Dagbamba bee ŋmampirisi Nanumba Kiibi ka ti laɣim na niŋda. Wula ka ti yɛn niŋ ka suhudoo be ti sunsuuni? Nanima ni bɛ yɔnsi bɛ di laɣim ni taba wula ka ti yɛn niŋ ka suhudoo be ti sunsuuni? Nadoliba bɛ laɣim ni taba wula ka ti yɛn niŋ ka suhudoo be ti sunsuuni? Nanima bɛ laɣim ni taba wula ka ti yɛn niŋ ka suhudoo be ti sunsuuni? Yi ʒi shee ka yi ʒiina o, asamli maa ni ka ya wula ka yɛn niŋda ka suhudoo be yi sunsuuni? Bɛmbɔŋɔ ni zaŋ ba dinna ka m-bɔ zaŋ bɔ ba, doole n-nyɛ li ka Naawuni yɛn kana ti pahi ya zuɣu ka yi nya binshɛli shɛli din yɛn tahi li ka suhudoo be yi puuni. Suhudoo, suhudoo, daadamanim bɔri suhudoo ni n-tiri taba, ka Naawuni bɔri suhudoo zaŋ tin ya. Yi ni yɛn yina ti ʒini m-baŋ yi ni yɛn niŋ shɛm m-bo suhudoo chinchini n-gbini taba ka suhi Naawuni aliheri ka o zaŋ zaŋ niŋ di puuni. Ti Dagbaŋ, ti Nanɔŋ, ti Ŋmampiriga, zomiya Naawuni ka chɛ li ka ti yina nti bo suhudoo. Suhudoo mi ka ti yɛn boli li naɣila ti yɛli tab yɛlimaŋ kpɛma, ka yɛlimaŋ kpɛma ŋɔ maa ka di mali ma ka m mali a ka m mali o gba zaa. N tizɔbihi ŋɔ maa bɛn daa bi niŋ suɣilo na bɛ ku deei li bɛ ku deei li ŋɔ maa, a nya di ni ti bahindi ba shɛm. To a mi gba zaa ni yɛli ni kadama ni bi cham ti yɛl o ni a ku saɣi li bee a'a, o ni yɛn niŋ shɛm paana yi ni niŋ tab maa, yi ni bo taba, yi ni ku tab maa, yi ku deei li maa. A nya o karimba maa o bi chaŋ, to laa ka ti Dagbaŋ polo ka ti kpalimmi ka saha shɛli kam. A yɛn nyami ka tinzunnim ŋɔ ka bɛ kanna nti garita, ka dunia luɣili kam zaa ka di kul lɛbigira, amaa ka ti ban kul ʒiya ŋɔ maa ka di bi lɛbigira. M mabia, n yaba, mapira, ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di yɛrila yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ ni ni yɛli luɣ shɛli polo ka di bi tam kalinli zuɣu. N nyɛla bia, n chɛ li zaŋ paŋ ma doma ka dama ni nyɛ bia, n tɛhi ni kadama Nyini a bɔri suhudoo ka n gba bɔri suhudoo ka o gba bɔri suhudoo. Din ŋɔ di shiri nyɛla kadama iin yɛlimaŋli, din ŋɔ yɛn chɛli ka ti laɣim n-niŋ naŋgban yindi m-bo suhudoo zaŋ zaŋ ti ti maŋa. Ti Dagbaŋ zaaha ti kpahi ti ŋmampiri ŋɔ niŋ nanɔhi ka ti yina ti bo suhudoo zaŋ zaŋ ti ba. Kpaŋ maa maŋ ka a yɛli a mabia ni o share ya message maa zaŋ ti o gba mabia ka o gba wum. O yi wum luɣ shɛli polo ka di bi niŋ o nyaɣisim, o ti nya ma di nahi shɛli ka o saɣisi ma. N nyɛla ŋun deeri saɣisigu. Ninkurigu n-nyɛ a bee bia n-nyɛ a ka a yi ka a ti pahi ma, nyin deemi. Dagbaŋ kpammiya ni kana. Ni pahigu ka pani ŋmɛri, so bi zaɣisi naan deei suhigu.